ndikulandira ndipitiza maphunziro athu ndithu streams of light. Funso number 9 okhuza Mulungu amene tipembeza ife. Ikutengera pa Mateyu chapter 28 verse 19. Verse labwino kwambiri kamba zina kuti no. Chifukwa chake mukane phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza iwo mu dzina la Atate, la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Apo muli nawo utatu wa Mulungu. Ona kwa kuti tebe nikati tutone. Okay. Verse ukamba ziyani ukamba za ubatizo. Akamba za mitundu itatu. Hayi. Akuti muwabatize iwo mu dzina ndani? La Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. So verse ukamba za ubatizo. Koma no si kufuta za Atateo ubale wawo ndi Mzimu Woyera ndikotana. Wena Mzimu Woyera ndi Yesu Kristu ubale ndikotana. So verse tisanamizire yeye. Ikungamba za ubatizo mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Tiye tionana kuti no kodi nkhani ngati tifuna timvesese za Mulungu, tifuna tipite malo ena kukamvesesa zachani za Mulungu. Okay, tiye tionane menepa ndifo kwati kwa Yesu Kristu one mene 1 Korinto 12 verse 12 to 13. Adiyani pakuti monga thupi lili limodzi nikhala nazo ziwalo zambiri, koma ziwalo zonse za thupilo pokhala zambiri zili thupi limodzi, momwemonso Khristu pakutinso mwa Mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa mthupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Aheni, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwesedwa Mzimu mmodzi. Mwanjira ina pamene tikubatizidwa timakhala tikukwatana kwa Yesu Kristu, timakhala tikufa monga Iye anayikidwa m'manda ndipo tikuuka umoyo umene Iye anauka nawo. Ndio kuzefano tikubatizidwa mu Mzimu mmodzi. Okay, mwanjira ina ndi moyo umene tikulandira. Tikubatizidwa tikulandiranso moyo umenewo ndi moyo wosatha amene Satani akutipasa, right? So tikunano tikubatizidwa kuti no tikalowe tikakhale ndithu ziwalo za mpingo wa Yesu Kristu, wanthu amene ali ndi mzimu wake, right? Situkamba kuti okay, nthawi tikapanga za ubatizo timakhala kuti tikubatizani ndi tupasa certificate. Chabwino sindikususa ndi certificate imene anthu ena atakhala afuna azikumbukira nabatizira ali ngati imene makhala kuti uwati anthu amakhala ndi certificate azikumbukira kuti anakwenda ndi zina zotero. Okay, mono ngati tikubatiza munthu tipasa certificate kuti akakhale member wa mpingo wathu, kena akakaonesa certificate imeneyo titampasa usogoleri kapena athakwatira mu mpingo, izi ndetu tikupepusa ubatizo. Ubatizo chenicheni njotono munthuyo akunena ndithu kugulu la anthu kuti iye akunsata Yesu Kristu, ndithu iye akukwatira kwa ndani? Kwa Yesu Kristu. Chimene chachitika mkati mwake kuti wafa ku tchimo ndikuukanso moyo watsopano, chimene chachitika mkati mwake afuna achionesere kwa gulu. Ndipo pamene chimene chikuchitika kwa munthu ndiyo kuti no munthu akulandira chani? Akulandiranso ndithu mzimu. So ichi chimene chikuchitika tiyendionere pa Efeso chapter 5 verse 29 31 mpaka 32 anatuno pakuti munthu sana dana nalo thupi lake ndikale lonse, komatu alilera nalisunga monganso Khristu Eklesia. Chifukwa cha ichi munthu azasiya atate ndi amayi naphatikizana ndi mkazi wake, ndipo iwo awiri azakhala thupi limodzi. Chinsinsichi nchachikulu, koma ndinena ine za Khristu ndi Eklesia. Tikamaona za mpingo sakamba za gulu la anthu amene zimakhalira kuti mpingo wakuti mpingo komano kamanga za mpingo ndikamba za thupi la Yesu Kristu lero mwere kupangana ndi onse amene akumusata Iye, right? So tikana bwino tunano mpingo upangidwa ndi anthu onse amene ali ndi mzimu wa Mulungu, amene alandira nyani? Mzimu wake. Ndiye pa chifukwa chimene tiona kuti no anthu onse amene amusata Yesu Kristu, chinsinsi chachikulu anthu amene wawa akukwatisidwa kwa ndani? Kwa Khristu Yesu. Mwanjirana inu ndine tikabatizidwa ndikulandira mzimu wake, tili ndithu pamodzi ndi onse amene okhulupirira, ndife thupi limodzi kwa ndani? Kwa Khristu Yesu. Okay, so ichi njeni chimene ubatizo umayimirira, right? Tiyendionene menepa kodi anthuwa anamvetsa bwanji chimene chinakambidwa ndi Yesu pa Mateyu 28 verse 19. Tiyendionene machitidwe 2 verse 38 aunano koma Petro anati kwa iwo, lapani batizidwani yense mwa inu m'dzina la Yesu Kristu kuloza kuchikhulupiriro cha machimo anu, ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Tikaona Yesu Kristu potiuza ife za mapemphero ku Mateyu anatiuza ife muzipemphera ichi Atate athawa kuti kwakumwamba. Machitana ngati kulapa machimo tulapa kwa ndani? Kwa Mulungu. Okay, amene ali Atate. Komanso tikubatizidwa m'dzina la ndani? La Yesu Kristu. Tikulandira chani? Mzimu Woyera. So machitana pamene munthu akubatizidwa amakhala atuwalapa machimo ake kwa Mulungu, komanso alandira chani? Mzimu Woyera. Ndipo chifukwa chimenechi amene atukumizisa ndi Mulungu ndi ndani? Yesu. Amene akuzatisanula mzimu ndi ndani? Ndi Yesuso.
Mwanjinena anthu onse akubatizidwa mu dzina la ndani? La Yesu Khristu. So tiona nayo kuti anthu anavesa choncho, ndipo palibepo ndi pamodzi pamene anabatiza mu dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Anthu anavesa anati tizibatiza mu dzina la ndani? La Yesu Khristu, pa zifukwa zimene tafotokozazo. So anthu onse, mabatizo onse amachitika mu dzina la Yesu Khristu. Machitidwe 8:16. Ndipo tiwerenga pamapeto, koma anangoabatiza m'dzina la Ambuye Yesu Khristu. So anabatizidwa mu dzina la Yesu Khristu. Kodi ino ndifukwa chani anabatizidwa mu dzina la Yesu Khristu? Tiye ndionenepa Machitidwe 10:48 anakuti no, ndipo analamulira iwo abatizidwe m'dzina la Yesu Khristu. Pamenepo anapempha iye asotse masiku. So mwachitena amabatizira mu dzina la Yesu Khristu. Machitidwe 19:5 pamene anamva ichi anabatizira mu dzina la Yesu Khristu. Palibe mmodzi pamene anabatiza mwanjira ina iliyonse koma njira yokhayi. Marko 10:15-16 akuti ndithu ndinena ndi inu, munthu aliyense wosalandira ufumu wa akuticha pamenepa ndione muli bwino tikona amenepa akutiza ifanana no Marko chapter 10:15 mpaka 16 no, ndipo ananena nawo, mukani ku dziko lonse lapansi lalikirani uthenga wabwino kwa olengedwa. Ndi Marko chapter 16 pepani tutakuona amenepa Marko 16:15 anawuza ana kuti no, ndipo ananena nawo, mukani ku dziko lonse lapansi lalikirani uthenga wabwino kwa olengedwa onse. Mwanjinena amafunika kalalike ku dziko lonse lapansi uthenga wachani? Wabwino. Okay, chapter 9:6 akuti no, amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. So amene wakhulupirira adzalangidwa. Qualification imene mapekesa munthu abatizidwe ndi chimodzi, akhulupirira. Koma akhulupirira chani? Kodi anthu anavesa bwanji za mawu amenewo? Tiye ndionenepa so Marko akukambabe za ubatizo mwanga limene akambira Mateyu akamba za kubatiza m'dzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, koma Marko akamba no amene abatizidwa ndekhala atani? Wakhulupirira. Ndiye tione pamenepa tiona kuti anavesa bwanji nkhani, right? Tenga chichewa machidatu mu chapter 8:37 mchichewa khanga timulibemo ndeti nabwerekera KJV ndipo masula chichewa. Okay, tione pamenepa machidwe 8:37 anakuti no, ndipo Filipo anati, ngati ukhulupirira ndi mtima wako wonse. Ndipo iye anayankha nati, ndikhulupirira kuti Yesu Khristu ali mwana wa Mulungu. Ndipo analamula galeta kuyimirira, ndipo anatsika onse awiri m'madzi, Filipo ndiyo ndipo anabatiza. Mwanjinena chimene munthu amafunika akhulupirire kuti abatizidwe, akhulupirire Yesu Khristu ndi mwana wandani? Wa Mulungu yekhayo ndi amene amabatizidwa. Ngati sukhulupirira chimene subatizidwa. Okay, sipamakhala chinthu chachitali phunzitsana ichi uzitenda pano amkhulupirira Yesu Khristu ndi mwana wandani? Wa Mulungu. Basi zimakhala zokwanira nezo kena kukutani ukubatizidwa. Chifukwa chani amabatiza m'dzina la Yesu Khristu? Tiona kale kuti pana thupi lingati limodzi. Tiye ndionene pa Efeso 4:4-6 ano, thupi limodzi ndi mzimu mmodzi, monganso anakuyitanana ndi chiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe. Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi, Mulungu mmodzi ndi Atate wa onse amene ali pamwamba pa onse ndi mwa onse ndi mkati mwa zonse. Mwachinena tikaona Mateyu 28:19 sikukamba za milungu itatu. Okay, tinena kuti tikafuna vesi za Mulungu tipite mavesi amene akuchita kutchula zachani za Mulungu. So akama zote pali ubatizo ngati umodzi, pali mzimu ngati umodzi. Okay, palinso ambuye angati amodzi, right? Koma nguza ifuna kuti no Atate ndiye Mulungu ngati mmodzi. So Atate ndi amene ali Mulungu mmodzi pamene papa, right? Za mzimu ndi ambuye sakutiuza. Ndiye tifunika tipi malo ena tikamvesese kuti no akamakamba za ambuye ndi mzimu akamba za tende penenepa 1 Korinto chapter 3:17 kumatisana werenge mene tiwerenge tiwerenge yani 2 Korinto. Okay, imene ifunika kai 2 Korinto tiwerenge 1 Korinto tikamakamba za ambuye mmodzi tipite pa 1 Korinto video mene pa 1 Korinto 8:6 1 Korinto 8:6 akamba zona kuti koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi, Atate amene zonse zichokera kwa iye ndi ife kufikira kwa iye, ndi ali ambuye mmodzi Yesu Khristu amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ife mwa iye. Mwachitena ambuye mmodzi amene amakambira ndi Paulo lemba kalata ina afunsa ambuye mmodzi amene ndiye ndani? Ndiye Yesu Khristu. So atuza Yesu Paulo kuti no Mulungu mmodzi ndiye ndani? Atate. Ambuye mmodzi ndiye ndani? Yesu Khristu. Osalano mzimu amene ndiye utiyo.
pamenepa tipite ku 2 Korinto chapter 3 verse 17-18 akuna kuti no ngati wina aononga kachisi wa Mulungu ameneyo Mulungu adzamuononga, pakuti kachisi wa Mulungu ali opatulika, ameneyo ndi inu. Okay, right? So akamba za kachisi wa Mulungu, right? Tentunesonepa pepani nale pa verse lakwika komano taipeza 2 Korinto 3 verse 17-18 akamba zona kuti no koma Ambuye ndiye mzimuyo, ndipo pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. Mwanja ina Paulo analemba kalata yoyamba anawuza kuti no pali Ambuye mmodzi amene ali Yesu Khristu. Ndi apa 2 Korinto 3:17 akuti Ambuyeyo ndiye mzimu, pamene pali mzimu wa Ambuye pali ufulu. Mwanja ina Ambuye Yesu Khristu ndiye ndani? Ndiye mzimuyo. Ndikuona amenepa. So verse 18 akuti yani koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika popenyerera monga mwakale ulemerero wa Ambuye isandulika mchithunzithunzi chomwecho kuchokera ku ulemerero kuka ku ulemerero monga ngati kuchokera kwa Ambuye mzimu. So Ambuye mzimu amene akukambira amene ndani? Yesu Khristu. Ndikuona amenepa. Titakuonanso Paulo anakambanso chomwechi ku Aroma 8 verse 9 akuti koma inu simuli thupi ayi koma mu mzimu, ngatitu mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu salinso wa Khristu. Mwanjinena tikutaona kuti no mzimu wa Mulungu ukuchitanso mzimu wa ndani? Wa Khristu. So ndi mzimu umodzi omwewo umene Mulungu anazoza Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu akutipasa ife mzimu umenewu umene mumupezeka moyo umene anagonjetsa pa dziko lapansi ndi ubwino wonse wa Mulungu. So ukuchita mzimu wa Khristu, mzimu wa Atate. Mwanjinena pamene tikubadaso masomatulandira moyo umenewu kulonda mzimu wa Mulungu ndi mzimu wa ndani? Wa Khristu. So ichi ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri chimene anthu a Mulungu afunika aziwe, komano chaphimbika ndi kubisika kumaso kwawo, koma tisalole kuti Satana achenjere. Mangofuna kuti no tingonesa ubatizo umeneyo. Kula amene akubatizidwa ndi mwana wa anzanga, kula amene amati Wayne Sutherland. So uyu ndi mwana wake. So akubatizidwa ndi Howard Williams kunali ku Jamaica kumeneko. Ndi muone amabatiza iwo mu dzina la Yesu Khristu. Mungova. Here we are today, that he is finally at the place where he will experience this reality of being born again by your Spirit. So in the name of Jesus, Aaron, I now baptize you into the body of Christ. Amen. Redeemed and so happy in Jesus. No language might replicate it. So tikutha kuona amenepo kubatizidwa mu dzina la ndani? La Yesu Khristu. Ichi ndicho ndichofunikira kwambiri kuchita chifukwa pamene tikubatizidwa mu dzina la Yesu Khristu tikulandira chani? Mzimu wake. Tikulowa ndithu mu thupi lake, tikukhala amodzi pa Yesu. Muona amene pasakufunika kuti akumbatiza yeye mu mpingo wina uliwonse. Ayi, ubatizo si tiketi yoti ikalowe mu membala wa mpingo. Ngakhale mipingo apangisa kuti ubatizo ngati sunabatize sindiwe membala wa mpingo umenewo. Komano mpingo wene umene tikukamba ife kukhala ziwalo za Yesu Khristu, umene ne mpingo wene umene Bible ikukamba. Ndi pamene tikubatizidwa tikufuna tibatizidwe mu thupi la Yesu Khristu. Ndi chimenechi chimene mbala amene anapanga, ndipo chinangotisangalatsa kuti zikuthekadi ndithu Mulungu ndi abwino. Munali ndine Yohane. Pange subscribe komanso kupanga like ndithu YouTube page yathu. Mulungu akudalitseni. Amen.